Minuman es ini rasanya sangat enak. Kamu mesti banget coba. Bahannya mudah, caranya mudah, bikinnya juga cepet. Yuk tonton video ini. Yang pertama kita buat dulu lumut coklatnya yang terbuat dari dua bungkus NutriCell. 150 gram gula pasir 800 ml air Kemudian kita nyalakan api kompornya Aduk-aduk sampai bubuk jelinya tercampur rata Sambil terus diaduk-aduk sampai jelinya mendidih Ini sudah kelihatan mulai mendidih Terus aduk lama-kelamaan, jelinya akan mendidih seperti ini. Matikan api kompornya. Terus, ini ada dua batang es batu, kita hancurkan, tapi jangan terlalu kecil. Nanti es batunya cepat meleleh. Selanjutnya, kita langsung tuang aja jelly yang barusan tadi mendidih. Kemudian, segera kita kocok cepat secepat mungkin, sambil sesekali diangkat. Ini adalah tahap yang paling menentukan keberhasilan dari es lumut kita, apakah lumutnya akan bagus atau enggak. Jadi, kocok secepat mungkin, sambil ditarik ke atas. Setelah itu, jelinya akan terbentuk karena terkena dari dinginnya es batu tadi Kemudian, tambahkan 2 saset kental manis 400 ml susu evaporasi Bisa juga diganti dengan susu UHT Kemudian kita aduk rata aja. Ini sudah kelihatan kan lumutnya? Cantik banget. Dan terlihat menggiurkan. Dan ini nggak cuma terlihat menggiurkan, ini rasanya pun benar-benar enak loh. Kamu wajib coba. Nah, ini dia es lumut Nutrijelnya, sudah siap untuk dihidangkan. Jangan lupa coba di rumah ya.